Sabananyo nan masuak tu bukan arwah. Jin namonyo, jin yang mengikuti Nia ko salamonyo iduik. Mediasi menjelang roh Nia dipanggil dukun NKS. Nah, karano itulah pangka mangko diimbau roh Nia tu. Kalau seandainya Ngku imbau roh Nia, awak apo? Sanggup. Ikhlas awak? Hah? Ngku imbau roh Nia, ya. Ngku masuakan ka tubuahnyo. Ya. Ko maaf, dalam konteks kami pangajian makrifat, ya. Nah, roh kan nak mati. Ya. Kalau urang biaso nyo mati dek nyo. Iya, iya. Nah, roh kan nak mati roh, hanyo perpindahan alam. Iya. Ngku imbau roh Nia, Ngku masuakan ka tubuah baliak, ni ndak ado, Wak. Ndak ado, ndak ado. Setuju, iya, bisa, Bang. Pado ne, arwah tu ndak bisa diimbau tu doh. Nan diimbau cuma jin tu, jin korin namo e. Dalam kecek Mamak Dedeh. Jin yang diimbau tu sana bukan arwah. Arwah sampai ke sisi Allah. Tu mako pulang ka rahmatullah namo e. Tapi kalau urang banyak doso, ya takato-kato lah antaro langik bumi arwah ko. Ndak jadi sampai ka ateh dah, karano doso gadang. Nah, sabagai jadi dimasuakan ka arwah ko, sabagai, anu yo, kakak ko Rinai. Bukan. Nan masuak, Pak. Nan masuak, yo, Oh, nan mandakek ka angku nan paduku, angku nan mancaliak, angku nan nyo masuak, akuan ko, urang nan akuan ko, kan padusi. Ya. Manjalang Nia ka diimbau arwah e. Ma kakak e tadi, Rini tadi, Oh, berarti basuruah dakek e ka dukun ko, Rini ko. Beko kalau tibo arwah Nia, Rini batanyo kan baitu. Oh, atau Rini. Nenek e beko tu sia ka batanyo. Alah, nyo bituan tu. Masuak eh. Kan itu mulai tu. Assalamualaikum, Nia. Waalaikumsalam. Jan manangih nak, jan manangih. Kak Rini, Rini. Rini tu. Uni. Baru nyo paluak sakali, Kak Rini. Saya bana Kak Rini. Takuik. Takuik Nia, Kak. Pas mimpinyo. Mimpi. Pas. Oh, Kak Rini, kamarilah, ceh. Takuik awak, Kak Rini, ceh. Hanyo bagaya supo Nia lo. Nia ndak manga-manga doh, Kak. Iyo, Kak. Nia ndak manga-manga doh. Nyo saulah sangaik. Nia manga ndak ado manga-manga doh. Nia manga doh. Sabar, Nia, sabar, Nia. Jahek bana urang ka awaknyo, Kak Rini, ceh. Awak ndak manga-manga doh, Kak Rini, tahu-tahu awaknyo jahek ka awak, ceh. Takuik awak Kak Rini, itulah paluak lah Rini jo urang nan jadi dukun ko. Memang dukun ko rancak lo tu. Tenang dulu. Iyo, banyak jo. Lagi sinan. Sinan, iyo. Batanang ajo, batanang ajo. Kita datang cari dia. Nak bali surang. Nak bali surang, yo, taruih. Itu aku, ceh. Oh, dia bali aja tu, bajuang ka Injil. Ya. Itu dilakak kamari. Dilangkang. Oh, dilangkang. Nyo lakak awak, yo hanyo lakak eh. Yo tangan eh dari balakang tu awak pingsan. Sudah itu nyo seret, nyo aponyo, nyo elonyo awak. Sudah itu, awak ndak tahu lai doh. Dibawa ka pondok. Dibuka sajo baju ni. Yo, yo, telanjangnyo ni, ni, ni. Yo, yo. Sudah itu, nyo elonyo awak ka pondok. Sudah itu nyo buka baju Nia. Di nyo telanjangi Nia, nan kecek urang ko. Iyo, cen di, ya Allah, parangai lah, cen, nan kecek urang rami ko. Sudah itu, nyo bawonyo awak ka pondok. Tu bara urang nampak dek Nia. Oh, inyo barampek, tapi nampak dek Nia batigo wajahnyo nan nampak. Di antaro batigo tu, yang surang mantan Nia je. Iyolah. Undi pacarnyo surang gilo aje. Itu, sudah itu, oh, Nia imbau-imbau Kak Rini. Kak Rini ndak ado mandanga doh. Oh, patuiklah Rini mimpi malam minggu tu. Oh, iyo batua mimpi Rini ko mah. Nan kecek urang banyak ko. Tu nyo panganiaya lah. Nia dibunuahnyo, Pak, jo tangan atau jo wak? Nia dibunuah pakai tangan. Dibunuah pakai tangan. Iyo, diampok pakai batu gadang. Astaga. Batu gadang. Astagfirullah, kecek urang banyak ko. Sudah itu, tu, Kak Rini, oh, tolong kecekan ka ibu yo. Basuo Kak Rini jan manangih-nangih lo ndak. Oh, Nia jan manangih-nangih lo Kak Rini, kecekan ka ibu. Nia lah tanang di sinan. Ndak bagai-bagai jo Nia lai doh. Jan manangih lo, Kak Rini jo nan lain-lain ko. Maaf, Nia, kalau ado salah Nia. Nia minta maaf. Nek, kalau ado salah Nia, Nia minta maaf. Nia minta maaf kalau ado salah Nia. Ah, Nia yo, Nek. Ah, Nia pai lu yo. Ah, tu dah tu. Ah, linyo pun dek urang nan pamandu tadi. Ah, sudah tu lah kalua arwah tu. Ah, nyo rabah se ka lakang kali dukun ke. Nyo sambuik dek urang lakang. Ah, itu. Aku bantu dengan doa, ya. Al-Fatihah tahlilan, mudah-mudahan ini kalah tanang di alam dunia, kan. Nah, jadi Sabananyo nan masuak tu bukan arwah. Jin namonyo, jin yang mengikuti Nia ko salamonyo iduik. Nyo awak kalau lahia nyo jin ko lahia lo mah. Jadi baa parangai awak dari lahia sampai mati, inyo tahu jin ko. Awak namonyo manyabuik-nyabuik itu arwah, ndak ado ge arwah bisa diimbau doh. Yang diimbau ko jin. Namonyo jin korin.